chindora ligama ligatonya omongina Joyce ngo igure biyanga ororire Joyce rero wana abandi bane ni matego moko morora chisimi biya mono baba biya mono pastor biya mono aso wacha buchi n'abantu bali bonsi pya ba Advent aba Advent aba sabato biya mono asogo si yani asogo yani this is love obono wanchani obonene gocha mwagenda mwakole ereseni mwateba mochicheto chingamo biya mono tiganya saba siseni lituko lyalero ne ligi yali alenge inu mwensi molega igamo manyete gasi mokora ase team yane inu ne chi women reps chiane nande go nalenge repi tochicheto chenge lituke liga lyalero namangana mwaigule gaiga abantu bali baito togochigokwanira nka haki togende tobakwanire inubono ne chi ambassador chi amangana alionsi toiguga iga moigu musani one Magdalene bunabatebi ete mwaya igwa amapenzi ngana akoreki chera chiede ko galanga nankole garanko bena nundo kogoro nantambete iga galala ya digangendenka agirene muro chimbi yande bachali ba mitombi yamono asoko nganjira ande ngakere mogira nalega igore very special to me nkomo introducing the badai yani gonde no mogokomba kansinyire kinkubatewe lakini gento ntete kubatewe ekenene diga totwale courage tokoina na bonchari diga tokore egasi ekorolekana bali asitore mwesi na moikara stege igana abara tokogenda to change a community yaito in a positive way so that gochimotwekero togochigokwana mangana ngetengo twatebire ko ligitore chikura 2027 ninwe jeshi yane 2027 moko genda agali togochaka gochakera bona togokora ibintu ebia nogenda gokwanira onde nabako gotegerera taribo egente kenene totwale obwanchani asitore dituoboa tobe confident tokogenda agali togokwanira abantu baito no buororo batoigwe tobabororo tobe humble tobakwanira lakini 2027 kuna nabatebire I think this is not new to you narorira masiama ya na igule buya abageni bali mwale ntototanya kororana karibu ase team ya ito ya Purity Morakirera omuchumbo ganire ile 2027 na abakarabishire na ndengire chinga kiechinga bali totanya komerana mbasabeli tangani ekura ya ino 2027 eli akabere mbasabe e support ya ino ko ruboniga bakachinga kichiri tosaberane amaya tosaberane health engia ditukeli goika toirane togende tochenge na inde buna togo chenga rero buno mongina obonchali kuna moikaranste gaige muraro ramasia ali monarete kiralituko talibo masimoroche gaiga na mageni kitalibo buna nateba nino abageni bane balenge baisiko jetinchi geti bantu bande ba except for a few of my friend musani oyo no korukubwali oyo nere ekero byansambire nere nkominyokera nande keranyolire nakolira amagosa gontebi aiga kwagosire aiga ya yangeye kwabeka iga sigwatacha ya no musani one sana nabwate gasi ya renge gokora amo no musubate okorokumek nande nabatebe baki nchobe tochicha igongo chanko rusi mwao wanche mbwancha
oikoto kegaiga okwanira abasubati gekogera mangana abwate na mange naende namaya no musubati nganchete sana no musubati obwetoma no musubati obwo yani tokomoroko obwali bwabwali ngochale nera abakwanire mangana abira atatu lakini rende ndaite ko batoma nainde rero mokoira na chinka let us spread obwanchani intege tangani to spread amasikani inka togende to portray courage buno musubati lakini ndosometi oyo tasometi ngete na muayale egasi yabo korete liko bweli abantu bachete chizukuru no mondo bwabisyo bokombe bolyale me atabokie mugondo igobono togosoka gukoruga igatokogenda buna ambassadors ba PM Kirera igatogende tumanyete intunababuri togende tumomanyete ingomonto mogo support nero mochumbe o 2027 lakini litukolia lero ndialenge lya siasa mono nelinche no mwana siasa kikwangeire likondo tinkonyaraga kiko kora kende gio tinko barandeli umo choice lero maete korande lakini paka nkwane lakini rende bunere yani gonde no mogoko bakansinyireki ko batewe bakenjara yangereire yani ko baligereriga na ibuya lakini tiganyireri bageriga invite mo sanya no koroku bwali achaba kwanira keo akiro mheshimiwa chinkomi yo mheshimiwa bwali jamana smart Happy International Women's Day. Happy International Women's Day. Ani bangina ba bonjali mo kwa ndege songo. Nikiwa na wanjali batanyomerete. Omaete njasa marita ngoro Dolphin bwari. Indo mwana bwa bagirango. Ngakirinde nyaruka nkori pipo. Kajigweta bonjali baba. Ngachigwete singachikobeke bikatu okinkoruza utaiga ya kende ngeyo. Tata ni sai mumurata yo direct no yomo. Goni nu mwatanga nto mwasieka. Usenenge songo mwakwanete. Ngikia mberete. Usenjenge tesimona iga nalindo cho mumuro yako nyakondigerie kenyanchikiria konyakondigerie rubo konyokwana. Kwata bana statate kenyanchikiria banyaru ali wangeire. Eyo cha kongira bono. Sitanaba kenta kitwaro. Pasta mataranko igwago teba kebenkia monyene nae gwachorete kama kwanyote naka bali monkwaro chekerale gokoiga kurupara ene nje na chore to munyeri bali mo gwachante garororo gotinge menyekanye tigo endo mo MCA denominated ese county yetu ya Busiga iga amina era oriende 2022 nari ko boli kirokyo women representative mongina naro bonchari ukuru Mama Teresa bitutu agacha agantene niga nyasande ndia sabantu burakauli nani kiyo tikire kwenda hoteli ababolete bakataya yanda agenda hoteli emyaka 5 hoteli iga bakango bo MCA iga bagante insu me myaka 5 nanda abana na bwete 5 ono na Krista ngombu ya baba okuneta omobere bwangire gokina norori bari kombolere nangire natikire kwenda hoteli bonongo ita omobero ega akinakira bana bonzi gaki omobero gwangire gocha bona kingokora komenta abana mosentire ga buna abeyo baisani be kama ni no bangina mwanta iri baisani bona tigabaisane era ondiende ngisoki para nishikembo yekerobo mongi osani no mwanta iri abana baisani arangire ndege kinyori nige ndongere getari komera most importantly tukoria rero iriarengi Women's Day tuatarire ne sabari ya baswati kolmambi etwaringa baswati mbari bako luka the queens naona agenda nakimbikire takayanga kaiga
mote na ya tinda gota ningo te na kayanga twabe na wa queens twata igo kometa kota una ki njubune queen na agenda bune queen Yes. Purity on the yani obe ogenda utarakwanira abanjali nande naye nyina abanjali bwali kamangana ayitako bamuronge naitiraga igankwanira abanjali tumanye kwenda nande events ili marogoba nande kurukude gusi women in leadership aronto bwa event yende tujo kwanira basibati ekenene tugocha twakwanira basibati ntoire gasi totaracha gukwana kindi gionse totaracha kubatena toebirogo mwana atobori egasi eri toire buna basibati ngitwa bakoreire because inche gasi ngero maite no ko represent a sauti yo musibati bunge what have I done bugari ekero muri bunge galia machiko kimweti abo support yo musibati taibo baki na chana report ga nonko banyora ndabanyora tiga banyora matanga banyora chikanisa banyora ndo nonko batebye bintu twa bakorere unabona Kisi County. I want to report to what take to go Women Enterprise Fund an act ya kobege to 2016 ebugate chibesa ekwabangana chibese echo na chichi to went to rwana yiga to chwa beke budget ngamba tebyo obwanzu bwo gochoro musubati to gocha to abeka chibese chi budget chiabera asinini abasacha ngaba gocha batana kura rusi chiri cyabangina kwanza turabeka chitara abo kigo cyakora ngo nchigoika egera twarwanana kakimutari wancha basibati tota abangi umeta nambaga ito nagake togo chigokura igali togo tengo twake chikura as many as of the same opinion say I bakwana I twabu aka I gai tugagocha Itora basibati 21 yoro chiga kinto nyana na basibati abasaja 71 bunge bwa 71 moro chibono bakongo tobugate tubwate credit scheme ebesa nande bekire ngwenda koyego ebesa ebekire nere say budget egwenda koyego bangina ondeta yo konyirwanirira twarure yechi besa nkunye guturwanitore wachire gento kire tokorosi tugukuri wiki gana ndinje tangaze TV bekoro ko gender mainstream bill a bill ekoreto musacha no musubati umeta basacha baguchakira abasubati bachakira igoroga nza umeta seki musacha na abwate privileges tutabugati musubati bill tekerate niko bolie kerogo oikara agenda nazo musacha eribaga kama obugate kaibo umanye umusacha anje umanye kuchikubuli chikura lakini kero musacha isogiri ko mwao gari madam ngo kobolia koko woliana no yango enane ko robo ndo so kwanyora no golire kwanza kwanyore partner kemenyete galia wono ndo tete korete bill ego to e platform to go chakira ibagalirie mo ego ko gender mainstream bill mbire bado to kente okora child protection bill amana jibi na ro ra chanjira abantu abantu bati baito baitiru nyumba galia so that to ibni bintu bitoko kora tuwento to cha to report to bate to akori biga na iga lakini leo taria yana na alenge pero inarangi uno musanyo no kuru purity uno muswati mwana wa banchari ni no momonyo olete nante beti kubori ari kiro kyo bujumbe njikuno muswati ukabila ero ikantu ari ne kabila yane my tribe is a woman. Umusubati nere tribe yani na yani ni nsoka kuchialia nyoro musacha ngurwana bali no mukungu tite tiko manyangi bakona ingura buga turagwa nese yeyo manyiko moboli ayiba nyegete nkigwakora ese nginjo yo musubati mwigure ese giyo musubati tukunyibuga tereraiga njige ntege tangani ngekora ngo support purity Nero musibati isokiri ko rubunchari kuburi bujumbe banchari mo utetiga nango mwanyore to meto bujumbe bo musibati mwachore Teresa leki mwangongerete nimbanjete musacha ntanyore tegare kini mwachore Teresa chikura chikaenda chikakoruga mwamachorete nango ntwanyore to bujumbe ko rubunchari ikageranga ta purity ndote etelimbe abanchari mbanje tabasibati isoki nandi ni nyumba y'umukungu wana arobo kungu takora abuse nyumba y'umusubati ikageranga motena tafadhali purity isoki yenda buri kirugokiria tigamba tebi abasubati bamintu baregaiga twatume kiribube kuna basubati
nambe ye moni kutokwenda toiririata nintu togotumeka nintu tokoimoka twachiwaka chikura abasacha abaige mekutano nintu togoichori chinamba tari ntwe lakini ekera mabaga gotoka ribaga mabaga esawa sacha bale twateguna kurasuka abasibati abaiga elimbuli komani mokonyona wana makono hadi tigamba tena na basibati moi kagai gosoro mukutano mwalenge basacha bakwana mukungo okwana hii mwaida ikeyemo Jinza chia chaka koera kero mwaro musibati aseki kwari yo musibati kwari ngiri ncho mukungu wako ntekeri imanyite madam tigango tebe musacho yugwato mago chibungi musacho onamete periods ne kichikocha korari rangi kor mwari ndaliria korari rangi kiako chiko kwana bungi omusacho yiganko byarare ngo mukyaro mwana betindi kyanda atonyo mwana nsasume kuna bwari nyorete sitana wango tani meteke musibati yako byara tarimo musibati ngo bwadaro mwana ngo nkamu musorole kwa minza amurusi makarama amuru amwate chimbarambaru nama etenga kiriberere ryo mwana ligwaka na kyo musacho yiganko ndako represent bunge galia Motahe tia basubati riba gama tukukwane sauti ya basubati kogendera kuri kugandamizwa abasache bakurwanerera amabagali bale chipara nini igabone bakubeke kokoro iga bakonyora chibesa bakala kungu baikasita emipango ya kando baiki 15 oyo kwanza wana mwarorire obororo abasibati bagwetera purity abasokaga igoko batena nintete kobori mujimbe mwate na asibati kali nkabugate bwoye nkai no yo ngono nayo kirera bwoye nkai muri kobori bwoye nkai enachite bwoye kanga Yangire ebo kwenda momo ngente kebenki amonyene munjali tachite bwo yakanga mukamwatero bole mogabo njali gosa no morwete ngiye mutako mubwate seri ngwancha muri odimwenzi okoboli no ina bwato musacha kwasa kwana mukanye ko mutena wakonyana no mukungu ko moteri ngainia okonyana musacha ko mutemu musacha tumetinga kyo muswati yako rirangi Tiago to tebia mangana yo no muswati ekera mana bangina banini mo gotonyo mwato rama ni mutobialete mwato so kusintu na bana bayi na banyaruka tole kiachire kiangire mono ugontu kuta kimuta wanchira bana bayi mwateke ino muiseke etopike ingwacha to bolo monjali otake akina mutake bolo monjali ina bande bayigwe abande barorere so purity na etika koboli to basa bo tutenga koboli chikura no mukungu tenena kore meta ko maete na basibati ababo njali bali maega yao basacha ambao ukwana gwaso yobokendwa njira teyora chiko represent amanjali ko bwato okendwa mobereme tenena ko ngabatali tata basibati babo njali bali maega yane basibati barabange and I'm going to win ekora yeso nerenko bwate siya Nanda masabo yo mukungu wako enda paka iko. Mukungu wa bainga mwenzi bimote nenega iga mwamu emo sabe amasaba akoleki. Igolo. Una molega iga na igole ni nuchu women rep chia purity galia onchai. Kero montage ndarandi. Mo boli kuna kama kutano yiki mwanchi bakara. Porangeri uga irenga bonato. Nagere yumo igunya bato monyo seime. Moyana. Utabutika ko yabangina kokoro mongino sagi yanga korumaega aino mongino no kokora kwarire nemuna ko tero raga muroche yanga asare korumaega dikinge eso tubo musbati onde no eres ko kama tunga tires kuna tokuruona International Women's Day lero totena lero iri tukulia basbati and going forward connect to igen tukekoro ku change change chakere na itu ochibosia amarandi njenkorangie skuru asaba isika sikirige tongo batega kya baisike baito kemogo kina no mongina genda kuona no mwisiko modeli tara igakore mete tara ekora what a man can do a woman can do better intwe oko beko mwana gako goka usbie bintu sacha nanyale mukere message
umurikere message kali yarigeretie message obiro yungi ari gokora men will never multitask lakini ntoire gento kerige ko 610 to ko multitask tindi bunge ga igatata na biara mwisonde na tonye igechuchu muinuga basacha mbanya ari ko tara nenda igago chipunge bachikorwa na bunge lakini tu abakungu korobul wana ni nkuro kinene ke tu iruri bagari oborai ndurgo chitweba chi responsibility chetu muswati na bwateri yanda tete gokorera gabo muswati na bwateri yanda muswati na agenda isiko ko ndari konyurana naki ririari Nairobi gari na gakigendo bangina bane mbabwate macho ngochare konyorana paragete terigoeteka ngochare kuinyura umongina na tete basari rero mwana skuru mutangwanja motene ngotema moro muswati mwanjire kwa mwete kone nike moko nyagotema nchigwari gakitiyangi sabiri gose kwana nereko yemo chigakine kirokia bangina nkorigia era undi ende ribangane era undi gakina ino bangira babonja kina babwate stress hotel era undi tari gochikomo jena babwate sit na ino moko mbwate siga to yoramo mbwate sibori ke wala serious pia mwana nyasai piga basi sisi. Asante sana director, asante sana. Mungu ateserio mwana oyo gakina tutapigana na yeye. One classmate kia noli. Wewe asome tena. na ukuje uchukue namba kwa netia mangana maya nilike message sawa muswati ono muswati mungaini na kimwanchirete walinde ko gotebi igonde mete eza na chagete ko bolie kero ge mwako ya motoreti bali ni mwaka ntokoleti mwako yamo ase gongo gotebi igonde mete nande ekero ge ko gotebi buno ikaranste ga bugori gereti umuchumbo bonchari 2027 Ndiamono baba, thanks for your support. I really appreciate. And bunatebire tigatubwatirane. Bonchali ntorocha mangana agenderere tororo nje no musubati nasomirio mwa abana njibwika. Nimetekero mwana aseri we school fees nimetenga ngaki umoiboli yakurigwa. Nande nindoche bintu bigenderere tengeiga. Tari ngatindochi nimbiroche ngonya ko bimakinde Selchi basa lichikwewa, selchi kwana kebo manyano, njeno musubati, mwana buo monchari, abo mwana buo motaka, abo mwana buo monda, goikacha nyore, equal representation. Mongeri baga, bachencheri gabe, kolanche ninganchita masomo sana. Abana baitu goikaba basome mwana musubati olio okore kondo konyora chimisa to talinga konyora chimie chisato aenda achibage go chieskuru nande nabwene tagora amaguta eyake nerarorera kanebuya bamintonto gendere bikoli nebyo segombwatesi morole ngakitogo koregasi 2027 nchetimbo atimangana mangi igotoganyete asoncho kago chogotigere gasi nongo chakobwaterera togenderere moto nire libageriga Tigara no to go chako imo ke muna bangina togenderere moto 2027 2042 to change bonchari emese ono ke ya chigiri kindly buya bako gaidi dali go kwana smart na kimoroche oku omwana bori dali go omwete zete ngojana kukanagera omo children sacha bana gatinama moto yana kumochana kuna yani kulira na kuwena yani mate kwani kwa sekiri na yani omuntu na yani enyomo ya sacha bana what are they looking for kibako ligi yani sacha no sacha titaji kukwala ayoma musacha nitse ya msaka neti fese oko sacha kwa nda sakurage ni gwaro na kama kuna sese
omusacha onya gutegeta abesese ngiye ukulinda endagire nyam n'abatiga chumbari yenyenye wano brangirina as akela retire sawa na baigule biamano